Watwi nokbar phaima bai Ompi 2 twidu laharo buphang kagwi kwlai tongpaikha Twidu Girls School ganao. Lukurokni thanglaiso belaino jwngjal wngwi tongkha. Kisani bagwi se kaknani kaksai tongkha lahar. Nugwino mankhwna mangpilio. Kok khe hai se road tax, GST tax hwnwi nao. O rangrok khe biyang thangpaikhwna. Nangmani jaga phwnangjakya. Tamni bagwi road tax rwna nangkha? Eba malkhung paina thangkha hwnkhe road tax. Road tax tamni bagwi chwng rikhwna? Road tax rimani chini lahar hamyano kaham khainani eba samung kahamo phwnangnani bagwi se chwng lukurok road tax rio. Phiyaba je montri hwnjaknai, je sorkar hwnjaknai, je Tripurano chaloknairok belai hamya khe chalogwi tongo. Norok nugwino mankhwna mangpilini bisingtwi.